Kamu mau kemana? Mau ke Kebumen. Ini udah sampai mana? Nggak tahu. Kita sholat subuh dulu, berhenti di pom bensin. Bentar lagi nyampe ya? 1,5 jam lagi. Boy. Nah, ada yang lagi diurut-urut. Emang naik mobil capek. Baik, baik, gimana? Abi, kesan-pesannya selama tinggal di sini, Pak? B. Alhamdulillah, enak, nyaman dan sejuk, udaranya segar. Murah-murah biaya hidup di kampung. Jadi aku belanja juga makanan 1000-an tuh, Bi. Iya, murah banget di sini. Kalau makanan lokal murah semua. Tapi kalau makanan kemasan dia memang sama sama Jakarta. Tapi kalau makanan lokal murah banget. Satu, dua. Bener dong, Bang, gayanya, Bang. 3, 2. Pelan-pelan, Neng, pelan-pelan aja. Siapa sini belum mandi? 1, 2, 3. Ya bener dong, Bang Pi dong. Neng nih, Neng gimana perjalanan naik mobil? Udah belum? Halo guys, kita habis moto-moto di padi. Padi mana? Padi sana. Cantik. Kadangan. Kamu? Ini masih ada yang ditunggu lagi nih. Woi, masih satu rombongan lagi. Satu rombongan lagi, iya. Siang kalau kita tinggal ntar dia nangis. Iya. Jauh-jauh dia datang masa dia nggak ditemenin besok. Benar. Besok baru kita jalan-jalan ya. Besok rencana kemana aja, Pak? Kita keliling pantai Kebumen. Di Kebumen banyak pantai. Oh iya. Banyak pantai. Bangunan-bangunan kuno banyak di sini. Kamu habis dari mana? Aku habis jalan-jalan. Jalan-jalan alias habis makan lotek. Lotek. Katanya kata ibu kan tadi lotek tahu. Iya. Pakai apa aja tadi lotek? Ada kecipirnya, tapi aku nggak doyan. Terus rasanya pahit, jadi aku cuma makan lontongnya doang. Tapi enak bumbunya. Tapi enak bumbunya. Kayaknya orang sebanyak yang suka sih maksudnya. Berenang di air terjun. Lah, kamu naik apa emang? Naik mobil. Ya guys, bye. Sampai jumpa lagi. Sini nih. Sini ya? Lagi surut loh. Kamu yang renang yang di empangan yang mana? Itu depan rumah. Emang ada? Iya, ada. Tapi lagi surut. Saluran gitu ya? Air milik kalian itu. Kalau lagi tutup, musim kering ini ditutup dia. Lagi kering musim panen. Musim panen ditutup, nanti kalau musim tanam baru. Iya. Kali. Wah, butak. Kotor itu, Om. Hah? Kotor. Bisa hujan soalnya kali. Kita lagi perjalanan menuju Curug. Bangatan girang. Bocah kalau bangatan girang begitu. Oh, Nora kagak ngikut, Nora. Nih kita lagi perjalanan ke Curug. Ini lagi daftar sekolah. Curug Bonosari kan ya? Curug Banjarsari. Kebetulan juga dia pulang kampung, bikin haul bapaknya sama neneknya dibarengin. Kan neneknya meninggal lagi buat bulan malam takbiran, kakek bapaknya dia. Nah terus neneknya lebaran aja tahun kemarin, jadi selisih 2 bulan. Kakeknya. Neneknya Arin. Oh, sama bapaknya. Itu kan dia emang punya anak atuh-atuhnya. Swalo. Dipakai nunung katanya. Allah. Ada. Kirain ibu nggak mau ikut lah. Kalau ada mobil gua takut katanya. Oh, curut nih mantep. Kagak. Kagak, tadi mukanya doang nenek diambil. Lah mukanya biasa. Airnya lagi buta. Airnya lagi kotor. Kita lagi jalan. Itu turun langsung ya. Ayo kotor ya. Biar nggak basah celananya digulung. Ya. Udah situ cepetan main. Tuh udah dibendung tuh airnya tuh. Udah di bawah itu air bening buat di sini. Awas kena kaki. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tuh, nih lagi pada main air. Emang di sana nggak ada air? Di sana nggak ada air emang? Kalau di Jakarta udah biasa. Kalau di sini kan belum biasa. Waduh, hujan. Ayo rame-rame. 1, 2, 3. Guys, jadi kita sebenarnya mau main air terjun, tapi air terjunnya udah keluar banyak, tapi hujan ternyata, terus kita bingung mau kemana. Lanjutkan, saksikan selanjutnya ya guys. Udah basah. Nggak jadi mainnya. Ada satu lagi. Ke atas lagi. Ke atas lagi apa enggak? Balik dulu sama. Balik dulu. Sama keruh juga airnya. Hah? Udah duluan, aku mau mandi sendiri. Ya mandi hujan aja ya di rumah. Aku kan bawa motor. Kalau mandi hujan di rumah kan sungai depannya tuh ada ya air. Perginya heboh banget. Pencaran doang. Udah biasa kayaknya, Cang. Ya udah biasa. Tapi orang kota ke kampung. Mau berenang? Mana kalau berenangnya? Ada 25 sekalian berenang, kamu bawa baju gak? Gue cemplungin aja. Kenapa sayang? Gak bisa? Gak boleh. Hah? Gimana maksudnya? Aku gak bisa? Mati dulu itu, malu. Gak bisa soalnya mau berenang atau nggak renang kita sama-sama 25.000, yang ada sayang uangnya. Iya gitu guys. Karena besok kita juga pengen ke pantai berenang-berenang juga. Klarifikasi. 1, 2, 3. Lagi 1, 2, 3. Ayo sini. Bismillahirrahmanirrahim. Tidur sama ayah mau. Kayaknya kurang sih lah. Kayaknya anak sih kurang bayar. Ini siapa mau bayar? Kayak kok kurang? Belum bayar. Wes. Bayar ya? Videoin dong. Pagi pertama itu kita naik warawiri dulu untuk jalan-jalan ke atas dulu. Oke. Ya, jangan ada yang mandi di air dulu. Bocah tahan dulu. Mandi di minyak. Wah, di situ terus bilas tuh bajunya dari pasir-pasir di situ juga kamar mandinya banyak banget. Bayar masuk 20.000 dewasa doang. Anak kecil gratis. Bayar dong. Jadi kalau mandi di situ ya, udah nggak usah mandi lagi. Jadi nggak usah ngambil lagi tuh ya. Oke. Akhirnya langsung dibilas di situ. Di situ langsung di embernya diisi terus dibilas semua bajunya lu, nyai anak lu banyak. Bilas semua baju anak-anak. Mantap, kita lagi di Waduk Sempol. Halo guys. Kita mau healing-healing. Hah? Kita mau healing-healing. Mau healing. Cari yang gak ada.